Tattoo te hna kan suai kan sian ding si lo. Thiang Thlarau biakinn si. Ruat u. Cucaah cun mu hi minung kut i sakmi biakinn hi narin sual si cun Laimi lakah a poi ning cu mu zarhpi zing ah an inn in pumh awk ah an kal i zarhpi zing ah cun ahu cio paoh khi me a thaw bik kha i dam cio si cu aw Me thaw ngai mi voksa hnan van ei in van ei in van ei khawh bak in biakinn le kan an tim i me thaw ngai van ei lio kuak zuk an nom ning cu mu kei zong ka rak zuk bal ca mu ka theih Cuticun Khrihfa upa pawl zong cu an inn bak in an chuak i kuak cu khu hluai in biakinn leng kal cun zuk i asinain biakinn an van phak lai zei biakinn kulh lai kan phak lai zeitin an hlon Zei ruang nan thei maw? Biakinn a si cang, biakinn thiang an ti. Thlan camnak zongah na tlang thiang ah kan ra cang i minung kut i sakmi biakinn kha a thiang an ti i cuka chung i kuak zuk bu luh khan duh lo i Minung kut i sakmi biakinn chung i kuak zuk he lut khan duh ti lo i an kuak khan hlonh i nazi pahnih hrawng an van i pum i an van dih tikah biakinn kutka an van lonh bak ahcun zai khu hluai mai nan zuk ṭhan. A poi ning nan thei maw? Minung kut i sakmi biakinn chung i kuak zuk an duh lo i Pathian sakmi biakinn chung tu an zuk lengmang. Oh, a let talam in khua kan sa hi. Cucaah cun Laitlang ah ka ti tawnmi cu Pathian sakmi biakinn chung hmanh ah kuak zuk na duh ahcun mu minung kut i sakmi biakinn ah cun zu ko pulpit tiang i zu law hi cu minung kut sakmi pei si cu hihi Pathian nih biakinn a ti ti lo biakam thar ah biakam thar biakinn cu minung kut sakmi a si bal lo. Amah Pathian nih a sakmi hi biakinn si. Cucaah cun mu tattoo timi hna hi mu sual a si ti hngalhnak cu atu ka chimmi bak hi ka pum hi Thiang Thlarau biakinn a si. Na hngalh ahcun mu nangmah duh pon tattoo in na suai hrimhrim lai lo. Malaysia ka kal i Lautu Fellowship ah an secretary pa kha a ban ah tattoo a rak suai. A mu a ka muh sual lai ti a phang tuk i bawngbi a ban tawi kha angki ban tawi kha a hruk ngam hrim hrim lo. Voikhat cu inn ah pungkhua rawl kan ei angki kha a va chia i ban tawi he chuah a rak tim i ka hmuh i ziah na ban ah tattoo um ka ti. Siapa na hmuh sual lai ti hi ka phang tuk ka thup kho ti lo. Ka hrin ṭhan hlan ah ka rak suai. Fawi tein lohter khawh le si ti lo. Mu lohter hi ka duh tuk cang ee. Zoh hrin ṭhan taktak mi nih cun an pum chung i tattoo suai nan cucaah Joshua van hnak hi thi sehlaw hell a kal lo ahcun a mak lai. A hei thi rih lo si ko. Mino hna ṭha tein nan ngai maw? Hi kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si. A thurtertu vialte cu kan i thenh ding si. Tattoo te na kan suai kan sian ding si lo. Thiang Thlarau biakinn si. Cucaah cun atu nai Bible kan relmi kha tlawmpal te Bible le ning kha ai dan ca mah hika zawn hi mu khuaruahar simi cu Dr. Sui Lian Mang a theimi nan um ma? Um. Dr. Sui Lian Mang hi a nupi khi Mizo a si i Khampat pi nih Kanan khuami si. Kanan khua thla khat bak ka rak cam Mizo sinah phung ka rak chim. Cuka ah Dr. Sui Lian Mang nupi khi a hrin ṭhan. Cuticun Dr. Sui Lian Mang he an i um tikah hin Dr. Sui Lian Mang nih a chimmi cu, "Ah, ka nupi hi nangmah nih thawngṭha na chimnak ruangah a hrin ṭhanmi si. A hrin ṭhanmi nupi ka neihmi hna hi mu a hram nangmah na si minung lei kam ah ka lawm tuk," a ka ti. Cucaah kan i hawikom. Aizawl ka pastor ka rak ṭuan lio zong kan inn ah an rak tlung. Ṭha te India ram Bible siang kai lio ai hawikommi kan si. Le anih hi Pathian nih thluachuah pek. Atu i Rangoon i Laimi lakah cun no chumnak hmanh khin a ngei deuh rua tiah ka ruah. Khuaruahhar in Pathian nih thluachuahnak zong pek hna. A donghnak ah cun a fapa upa bik le ka fanu upa bik zong an i um i thisa lei zong ah kan i kom ngai cang. Anih hi Falam Bible lettu si. King James bak a leh ve. Falam Bible a leh ka ah a inn ah Rangoon ah ka tlung. Ka fanu le a fapa nih um hlan ah a si. Khoi na Bible le mi cu thukam thar cu nan suah zo si lo maw ti suah zo e ti a van chuah i atu i kuat khat Korin dal thum cang 16 le 17 kha kan van rel i mi zo khal in Pathian temple cu a siatsuah ahcun amah cu Pathian in a siatsuah ve ding a ti. Ehe. Na palh lo maw hihi? A tlun ah khal siatsuah na ti, a hnuai khal siatsuah na ti. Khoi Mirang ṭong khal suah ni ko. Mirang ṭong khan an siar. If anyone defiles the temple of God, a tlun ah defiles, a tangah God will destroy him, a tangah destroy, a tlun ah defiles. Hi ai dang mi zei dah ai lo min na tuah a tlun tak hla siatsuah cun na ti a hnuai tla siatsuah na ti. Ani hi Mirang holh lawng a si lo, Greek holh a thiam, Hebrew holh zong thiam. Atu hna cun mu cawnnak bakin doctor degree pathum a hmuh cang. Mi ropi si. Asinain a palh khawh ve ko. Cuticun a Bible a chektu kha innfal ah um i computer in a van ti i email in a van kuat tikah kan palh lo maw himi kan palh lo maw atu na defile sa ti a hnuai ah destroy ti yang rua ti kha a hnu ah cun aw kan ti sual si maw ti kei cu lai catang li lawng ka si ko cu mu ani cu doctor degree hman pathum hmuh cang i cawnnak bakin kei te hna cu doctor rual kan ka timi cu cawnnak si lo cu kum 40 Pathian rian na ṭuan ti kan theih cauk 40 na ṭial ti kan theih Bible na le ti kan theih tikah hin kan i lawm tuk tiah America i Great Plain Baptist Divinity School an timi in kan lunglawmhnak langhternak caah DD laksawng ah kan in pek an ti. Ehe, cucu hmuh awk tlak ka si hnga maw ka ti. America a si i British pa David Tucker le a nupi kha an rak tlung i Rangoon ah anmah nih an rak ka pek. Kei cu laksawng pekmi ka si, cawnnak si lo. Doctor of Divinity. Cucun Bible ka lehnak kha hi tangli ka sinan Bible ka let cu mu. Bible ka lehmi New King James Version ṭha tein ka zoh i if anyone defiles the temple of God ati God will destroy him. A tlun ah defile, a hnuai ah destroy. Cucaah khati ning bak khan ka leh i cucaah cun zaangfahnak tein ka hnu in van ka zul ta mu. Kha van ka zul ta u. Pathian temple nan si ti le Pathian thlarau nan chungah um ti kha nan hngal lo maw? Mi zei paoh nih Pathian temple cu a thurter ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeitintiah Pathian temple cu a thiang i cu temple cu nan si. kha ke ca sining tein ka leh. If anyone defiles the temple of God, defiles timi cu a thurter ahcun tinak a tangah God will destroy him. Pathian nih amah cu a hrawh ve lai. Cucaah cun hi Pathian temple hi na thurter ahcun Pathian nih hi na nunnak na lei nunnak a hrawh khawh. Thaizan ah kan cawng te lai mu. Ṭha tein na hrin ṭhan hnu i na pum hi Thiang Thlarau biakinn a si ti na theih hnu i na thianter duh lo si ahcun na lei nunnak zong Pathian nih a lak khawh. Thaizan ah fiang tein kan cawn te lai.